Cy gornel gyntaf noson, Louis Lloyd i'w chymryd i. Ddim y pened amddiffynol gora! Ac ergyd Ryan Sears, fodfeddi o ganfod y rhwyd. Y gwiriad yn achub y Fflint. A mi fydd hi'n gic gornel arall. Lock unwaith eto. Griff John wedi parhau efo'r ediad. Mae fo, Griff John yn y cwrs Cosby. Tynnu bel yn ôl at Louis Lloyd sy'n taro'r trawst. Prif sgoriwr Caernarfon, fodfeddi o roi'r tîm cartre ar y blaen. Oedd hi'n ymdrech dda ar y cynnig cynta. Ond ychydig yn rhy uchel. Y golwr wedi giro. Ond ffram y gol yn achub y Fflint. 2 funud fyna i'w ychwanegu ar ddiwedd yr hanner cynta. Da ni mewn i'r cynta hyn i rwan. Gic hir yn adlamu mlaen i lwybr Louis Lloyd. Lloyd i'r llawer. Gwaedd am gic o'r smotyn. Dim diddordeb gan y dyfarnwr. Yna Ben Hughes ar draws. A felly hefyd Harry Owen i ddeud wrth Louis Lloyd be oedden nhw'n feddwl o'r naid na nath o i'r llawr. Byddai'n adlamu mlaen. Peniad bach at Josh Lock! Gwych gan Josh Lock! Llai na 90 eiliad wedi chwarae yn yr ail hanner. A mae Caernarfon ar y blaen. Gol gynta Josh Lock i'w dîm newydd. A dos bosib, hyd yn oed mor gynnar â hyn, na honna ydy'r gol sy'n cadarnhau lle Caernarfon yn y 6 ucha. Reeves yn canfod Josh Jones. 2 Chris Melin o gwmpas Josh Jones. Griff John oedd un o'n nhw, a Caernarfon yn clirio. Fel di canfod Josh Lock. Lock. Ymlaen at Louis Lloyd. Cyfle i Louis Lloyd! Ac arbediad da gan Jack Flint. Y golwr efo'r enw mwy addas yn y gyngrair yn defnyddio ei draed i wneud yr arbediad. Cic rydd fydd i Caernarfon. Caernarfon yn cymryd y gic yn sydyn. Josh Lock efo'r croesiad! A rywsut y bel heibio'r postyn. Adam Davies, y chwaraewr tal ar y cae, yn cael ei ben at y bel, ond yn methu cyfeirio i ymdrech ar y targed. Crymanu'r bel i mewn i cwrs Cosby. Hannar cliriad. Mendes yn troi! A doedd hi ddim yr ergyd gryfa, ond doedd hi ddim yn bell. Doedd hi ddim yn bell o ganfod yn od. Sef y Matty Hill. At Owen. Croesiad Owen. Y bel yn rhydd. A dihangfa i'r Fflint. Wel, croesiad gwreiddiol Morgan Owen yn creu bob math o ddryswch. Adam Davies oedd y cyntaf ymatab, ond y golwr yn gwneud yn iawn am ei gamgymeriad blaenorol. Joseph Fow ymlaen at Jay Caernarfon. Caernarfon sy'n mewn at Davies. Fow yn ôl at Davies. Davies i'r llawr a mae yn gic o'r smotyn. Yr amddiffynwr yn llithro i mewn, yn hwyr ac yn fler. Louis Lloyd yn paratoi i gymryd y gic. Prif sgoriwr Caernarfon tymor yma. Cam i mlaen. A nachi arbediad. Gwych gan Jack Flint. A'r ymwelwyr yn clirio. Ond oedd hi ddim yn gigos bwael gan Louis Lloyd. Ond fe ddefalodd Jack Flint yn gywir. Joseph Fow efo'r gic tro yma. A'r ergyn yma'n ddwy! Griff John o bawb! Capten Caernarfon! Diom yn sgorio'n aml, ond os bosib na honna ydy'r gol sy'n sicrhau lle Caernarfon yn y 6 ucha. Caernarfon yn dod yn ei blaenau eto.
A Jane Caernarfon ar ei ymangosiad cyntaf i Caernarfon yn selio'r fuddugoliaeth i'r tîm cartra. Mae'n 2-0 efo 7 munud i fynd. Penniad Hudson. Canfod Joseph O, sodliad glyfar gan y gŵr Awstralia. Yn canfod cartraeth, Fo wedi parhau fy'r ediad. Croeso Joseph O, y penniad! Ail gyfla nag oes. Louis Lloyd gafodd i ben at y bel. Ond Jack Fflint yn gwneud yr arbediad.